finish am pass you. Ah. No use the small one wey I carry. Small. Me too, I carry am small small, but the cold water too strong. Breaking news, neighbor. Neighbor. Neighbor, breaking news. Neighbor. Neighbor, breaking news. Who be this one? Wetin break the news? Ah, neighbor. So na garri una dey here dey drink. No. Who be this one? We dey chop fried rice. This condition don reach your side. Wetin be that? So una never hear this breaking news. Wetin break the news? I only come here to tell una say dollar na 1,000 naira now. Jesus is Lord. You know say you be mumu. Hey! If I tell you say you be fool, you go be like say I dey insult you. Huh? Of all the breaking news in this country, No mind him. Na 1,000 naira per dollar you come tell. You come tell us. God have mercy upon us. For this condition. Are you still standing? I don't want peace. I want problems always.